12 minut po godzinie 8, a w studiu jeju nasz gość, profesor Edward Warnar. Mam nadzieję, że to dobrze wypowiedzą, jo? Witamy bardzo serdecznie. To jest, jak mam so dowiedzony, jedurny profesor sorabistyci na świecie z Uniwersytetu w Lipsku. Witamy serdecznie. Ja se dziękuję. Bóg zapłać. Takie, mamy ustalony, że na pierwsze pytanie, ja ci postawia po kasiepsku, wasta profesor odpowie po dolnosorbsku, to znaczy w swoim ojczystym języku, a myślę, że my wszystko zrozumiemy. Sztudyże prawie przejechuni z Uniwersytetu z Lipska mają tu poznawać kasiebę. Do 21 maja ich wizyta bundze warała, potykają się z dzejarzama, ale też z innymi z kasiepścima sztudyrama. Ja ci je przydny cel tej wizyty, co wa chce ta po tym wszystkim dzanka temu mieć? No jo, my jsme taka mała mniejszyna w niemskiej, a u nas młodzie ludzie już obszałuje nie pojedają, a już w moim starstwie dolnolużycki już nikt nie ma, ako maminu riec. To takie nie moja mamina riec. Ja se cuję doma w górnoserskiej riece, ale ja se myślim, aż jo nasza dolnoserska riec dla więcej słowiańskiej fonetyki liaszczy z rozmieszu za słuchari. Jo, my to musimy, Joblus przerwia, musimy rzec, że Sorbowie mają dwa języki, nie tak jak Mekasiebi też mamy baro błekado z rozmaitych dialektów, ale to są dwa apartne języki. W dolnoserbskim baro mało ledzy godo, to nie jest taki ojczysty język uczony doma, a górnoserbski peżinka lepiej samo, ale ten dolnoserbski jest lżejszy do zrozumienia dla nas. Jo, a po takim my na moim instytucie, na naszej uniwersytecie ukublujemy ceptari, nauczyciele, za Saksonię, a za Braniborsku. Po takim u nas se to studirują na ceptarstwo, u nas se studirują filologia, a nento jo takie można komparatywnie studiować mniejszynowe riece. Tam pobitujemy na naszej uniwersytecie dolnoserski, górnoserski, to se wie, ale takie irlandzki a walijski. A se wie, aż są za nas takie drugie mniejszyny, takie słowiańskie mniejszyny, wielkie zajemne. A dlatego jsme aby se zeznali ze Kaszybami, a se zeznali tak z kaszybskiej riecu. Wielkie riednie zni wasza riec naszyma uszoma, a jo, a ja sobie myślę, że to takie raz nauknią. Dobrze. Myślę, że nikt nie miał problemów ze zrozumieniem, choć jeźle miał, no to teraz bunda prosił was ta profesora, żeby so przerzucać. Na początku ja myślał, że na polście, ale okazywało się, że was ta profesor dobrze so radzi z kasiepskim języka. Skąd we znajecie kasiepską młewa? Z przodu gronione, ja sam se zeznał z twiertk. Ale po kasiepsku teraz. Po kasiepsku, proszę. Jo, ja richtig nie gadam po kaszepski, ale jesteśmy tu z czwartka. Od czwartku? Od czwartku. Od czwartku, a no jo, czwartek wieczór są po raz pierwszy pyszna gadał po kaszepsku. Także jak widzę, Sorbowie są tak bardzo spokrewniony z nami, że sygnie w czwartek przejechać, a już w piątkę rano człowiek godo normalno po kasiepsku. W strzoda. To znaczy zawczora. 2 dnie sygną, żeby dobrze gadać po kasiepsku, my so rozumiemy dogadać. Teraz by prosił, żeby rzec sytuację prawie łużeczanów. Jak to wezdrzycie? Ten język je dali żyw na wsach, w miastach, gdzie bardziej to szkoły i uniwersytety próbują ten język wprowadzać w to dzieci. O którym Górnołużycki, Dolnołużycki, jeden i dredzi, żeby to przerównać. Jo. Rozdział jest wielki. Dolnołużycka riec, dolnoserska riec, ja poprzałem Jużo niaboga, Jużo wetemryla ako familiowa riec. To znaczy, to nie jest język taci, jaci je używany doma przez familię i zetułe dolny. To se zdzierży w szulach,
A takie u nas na uniwersycie, ale to jo rovno u nas na uniwersycie, aż ludzie k nam przyjdą studiować, aż wenie predne raz musi naprzódu pojedać, takie na wysokim niwoje w niekakich komplikowanych wiecach se rozgraniać. Górnoserski to jo inac, to se na takim małym terenie ze zniży 6,000 ludźmi jeszcze naprzódu pojeda, takie we familiach. 600 ledzi, ja ci cały czas gadaję po górnosorbsku, we familiach, to znaczy nie bluz w szkołach, ale prawie doma z ten język co przekazywał. A takie niektórych miastach, u nas w Lipsku, jo takie wiele Serbów, a takie w Drażdżanach, a w Berliniu masz. Jo, w mojej familii jo to takie tak, aż ja ze swoimi gulesima jano pojedam serski. Także we familii tu was te profesora, ty się ten sorbści je używuny. Sewie, jo. Dobrze. Poza tym pan profesor Edward Warner mówi też po polsku, tak? Proszę bardzo, ale ja myślałem, że tutaj w Radio Kaszebę to byłoby lepiej mówić na innych językach. Tak je. To blues było taci sprawdzeni, ale jak najbardziej prosto pokazać, że was ta profesor znaje wsiedci słowiańści języki, ja ci są może wyobrazec, ale tere płestampno rzecz to ja ci są plany. Co wa bundzeta robić na Kasiebach, ja ci są jeść plany przed wama. Jo, z przodu gronia nesmy najpierw chciał se zeznać z ludźmi, a Poznać ledzi. jo, myśmy przed latami mieli takie idee, aby to można było skombinować nieco ze serskiej riecu, a ze kaszubskiej riecu, ale tomca se jeszcze kaszubska etnofilologia na uniwersytecie nie egzystowała, a my takie w masteru nie mieli ludzi. Przedolmacia takie, że pora lat nazad już pojawiła taka łudba, żeby prawie te dwa języki przerównać, ale jeśli wtedy nie było takich możliwości ze strony nas Kasiebów, bo nie istniała jeszcze kasiebsko etnofilologia, jako tere prawie sztudyże etnofilologię wczoraj są zapłeznowe z nasima sorbścima głescama. Jo, a ja by se jaselił, aby to było można znasz dostać niekakú przawidlowną umienu studenców, aby se lepiej zeznali, a se takie między sobą pomogli. Dokulaż my jsme poprzałam we wielkiej podobnej sytuacji. Że nasze sytuacje są bardzo podobne i dzięki temu, że my so poznamy, będziemy mogli so nawzajemno też pomagać. No i jeśli idzie o języki, to tu miele leżność peżynka so w tych językach też uciec, gadać, poznać peżynka sorbski język, jeden i dredzi sorbłowie poznawe kasiebizna, ale nie był swój język tu idzie. Też wiele jego odciłe kulturze, całej spodkłewiznie, taci kulturalny dochia. Jo, sobie. Ale riec jo najważniejszy nosar kultury. Język to jest najważniejszy nosnik kultury. Za moim zdaniem. To zewszym nie można jano riec nauknusz, a nic nie nauknusz w kulturze. Dokulaż musisz ka teksty cytasz, musisz w niecym cytasz. Ale gaś jo riec przec, penteke te drugie elementy zgubują swej zmysł. To znaczy, jak język ginie, to wtedy te wszystkie elementy kultury, jakie my znajemy, zweci, tradycje, one też tracą cwek, bo prawie, żeby je dobrze poznać, to musi być zagłębiony w ten język. Godumes profesora Edwarda Warnera, profesora na Uniwersytecie w Lipsku, ja ci raza ze studyrama zwiedzy w Kasiebę i poznawo ledzi, przede wszystkim poznani ledzi i wespół robota, to jest to, co jest cela ich wizyty i co ma pomóc i nama, i naszym głoscom w tym, żeby sobie jak nowici rozwijać. Także dziękuję bardzo i życzę wszystkich głębelnych w waszym dalszym dziejaniem. No i mam nadzieję, że nie ostatni raz Sorbłowie i Kasiebi są płetkele. Ja se wielkin weselu, ja se takie wielkin dziękuję za to przeproszenie. Bóg zapłać, do ucieczki.